Yɛn gaa lɔkä ti̱ti̱ ti ci Kuoth Nhial wä lɔcdun ɛ wä nɛnɛ bia Nuɛri bia ka̱m raar rɛy riɛk mi naan tekɛ thi̱n ɔ. Ala yɛn gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ thiek ɛlɔ̱ŋ kɛ Jubɛ. Kɛ kɛn yɛn ɛ kɔn ɛ dee mal cop ɛlɔ̱ŋ kä Jubɛ. That is why kualɛ go̱rɛ kɛn ni ba Lɔw ba kɛ da̱a̱k. Ɛn te mi ci Lɔw cikɛ mat yɛn gaa dinɛ yɛn diaal cia mat gua̱a̱th kɛl. Okay. Te rɛydun tëëkɛ kua̱r ɛ gɔw. Mat kua̱r in kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛn tämɛ ka thi̱n. Te rɛydun kɛ kua̱r gaatkun ciɛ min dee pal ma̱a̱cni ti politician ni ka kɛɛl kɛ yɛn. Kɛn nɛy ɛ tɔ̱ kɛn yɛ naŋ rɛy Jubɛ. Ɛ cäŋ lɛn ɛ yɔ̱a̱n ni puɔ̱ny nɛŋ Kuoth. Ɛ jiök ɛ yɛ te ɣöö riet ɛ rɔ̱dun. Cuarɛ rɔ̱dun ri̱t. Okay. Ɛ cäŋ lɛn ɛ yɔ̱a̱n ni puɔ̱ny nɛŋ Kuoth, ɛ yɔ̱a̱n ni puɔ̱ny nɛŋ Kuoth. Ɛ bɛ yɛ jiök te ɣöö nɛnɛ i̱ Lɔw i̱ riet ɛ rɔ̱dun. Cuarɛ jɛ liŋ. Okay. Cuarɛ jɛ liŋ. Ala yɛn pay wun Gat Macar mi cɛ yɛ yɔt kä gua̱a̱th ɛ yɛ wä yɔt kä kɔŋ ɛ yɛ cia Jubɛ bi käp ɛ kɛn ɛ yɛ yɔt kä. Never. Cɛ dämɛ tuɔɔk. Mi wa jɛ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ cia Bor käp cäŋ ɛ bia käp Bor ɔ. Ɛ jɛn cäŋ ɛ either ba luny Gat Macar kiɛ mi tëë mi lät kɛn ɛ kɛ jɛ dee kɛn lät ɛ Gat Macar. Okay. Muɔ yɛn Bor muɔ yɛn ɛ käp ba yɛ yɔt ɛ kä te wä nɛnɛ ci mal ben. Question ɔ yɛn panykun bia liŋ, bia liŋ, bia nhɔk. I̱ lu yɛn wi̱i̱nikun i̱ tëëkɛ mal mi thany kɛ nyɔk kɛ Kiir ga̱rɛ. Te kɔn kɛ run 30. Ɛn i̱ mal mi nöŋ kɛ wut jäŋä ciɛ mal. Okay. Ɛn i̱ mal mi nöŋ kɛ wut jäŋä ɛ tactical ko mi canɛ leth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ba go̱r ba kɔn yany piny kɛ moral ci na rɔ̱diɛn jiɛc kɛ ca luny jɔk kɛɛl. Resource ni ti ca jek te cikɛ nuɛ luny jɔk run. Ba yɛ ben jakä ɣöö bi lɔcdun jiääk bi na dɛk piny. Mɛn ɣöö ca kɔl lɛ ben nyɔk ɛ näk ɛ nyɔk ɛ gua̱n tɛ̈r. Nɔmɔ cärɛ mi jɛn go̱r kɔn ɛmɔ. Okay, di rɔɔdu thiec ji̱n kärɔadu ji̱ ram kɛɛl ɛmɔ. Nɔmɔ jɛn ɛ go̱r kɔn. Di rɔ thiec bä ŋu yɛn kɛ Riɛk Macar mi thilɛ mi cɛ dui̱r rɔ. La wee wee kä kɔɔt. Cäŋɛ 30 minute cakɛ tim ba lar ɣöö bi na wä ben kɛ juɔk mi. Bi na wä ben kɛ juɔk. Ɛŋu? Wɛth kɛ ni taam kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ yio̱w ka wä mi thuk kɛ ni. Ca kɛ pending international community. Ram mi luäk kɛ kärɔadɛ te mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ diaal ɛ kɔn ɛ luäk kɛ kɛn diaal cikɛ kac raar. Ɛn te ni ri ci duɔth la kuk support kɛ Ugandin kärɔ. Okay? Kɛ Ugandin kärɔ. Kä ɣöö kɛn ca yio̱w ɣöö yɔl ɛ te kɛl kɛl te thi̱n. Ca yuk ka̱m kɛ. Illegal ni ca gäk nyɔk ni. Kä tëëkɛ rɔl mɛ tɛmɛ kɛn ni gɔaa. So kumɛ tɛmɛ ca mi nɛm nɛm ɛlɔ̱ŋ, mi nɛm nɛm ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ku kɔn lɛ go̱r ɣöö nɛnɛ, ɛŋu bi cuec Nuääri thuk ɔ? Ɛ jɛn la question. Cuec Nuääri bɛ thuk ɛ la ɣöö mi ca Jubɛ, regime tekä Jubɛ mi ca juɔc kɛ ko̱r. Kä regime tekä Jubɛ mɔ, ba juɔc kɛ ko̱r di̱t di. Kä gua̱n tɛɛr mi wee ŋäc ɣöö la kɔn ko̱r an a käp cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ ci riɛk kɔn yɔt ɛ kä, ciɛ ma ŋäc kɛn ɛmɔ. Bi kɛn ɛ kulɛ lony di ci kɛn ɛ bi lony. Ci kɛn ɛ ji̱ raan la mɛn gaŋ ji̱, mɛn gaŋ ji̱ la Kuoth Nhial dan gaŋ ji̱ kuɔth te ja̱a̱ŋ te kä Jubɛ mɛ la Kuoth yɛn ŋäth kɛn ɣöö Jubɛ nɛmɛ. Mi te kɔn kɛ Riɛk Macar duel yieen ɛ ci Nuääri jɛ bi däk. Mi te Riɛk Macar duel yieen ɛ kɛ kɔn kɛɛl ɛ ci Nuääri jɛ bi däk. Bikɛ a wä bäkɛ i̱ yɔ ba riɛk ba ben jiö ruac ni kɛ nɛɛku kä loc. Bi riɛk yi̱k ruac kɛ na.